Dov'è il coltello di quello che ti puoi usare per spagnare? Coltello bianco? Quello di plastica Perché fai tutto questo? Eh, perché guarda, ci sono forbici, punteruoli, tutto Mi sono bucato Buona mamma No, no, no No, no, tu la spacchi No, no, no Do, do, do No, no, no Do, do, do Uno, eh, vai con la mamma Uno, due, tre, fa la Roberta It's all I want to serve to you No, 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 no It's all I want to serve to you Sì, sì Vado? Caffè, no No, no, no Allora Non bevi più lui, no No? No È quasi il nostro deluso No No, no, sono quasi contento per stasera Ma peraltro che c'ho la caffettina e ne faccio solo due o tre alla volta Amore, cosa stai facendo? Dai Allora, perché mi devi sempre prendere le narici? No, ficcalilo dentro Allora